E vwala kot nou zwenn dan topik konversasion pou sa mardi bomatin. Bienveni pou ki fek zwenn nou depi de, trwa zour de sela, depi lanons ki pou ena enn nouvo levek biento. Tou bann preparasion inn gagn fer ziska ler dimans zour son lordinasion. Ozordi bomatin, 11em levek diosez Port Victoria, li zwenn mwa akonpagne avek nouvo viker zeneral. Monsegner Landry, bonzour. Bonzour. Koman sa va? Bien, mersi. Manahoana? Salamat sa. Inn vovo? Timis, vovo, yer a ziska maita. Nou koz enn tipe lor Grande Terre, langaz Grande Terre la, bomatin, zisteman, pou demann li koman sa va, ki manier kiksoz li pou ete, pe, li get mwa, pe, mo demann ou osi. Non, mo pe dir dekode. Koman sa va? Tre bien, mersi, wi, mersi. Ou ti anvi vinn la ozordi? Mo pa anvi, me selman, pa de fors. Pa de fors, ou bizin vini, ou gagn trene. Me lanwit, ki manier inn pase sinon? Be lanwit, bien, bien, sa, se bien kalm, bien, bien repoze apre tou sa bann kikfwa lanwit, preparasion, li fer ki gou apre pou dormi, koumsi dormi leze. Mwa, se dormi leze, akoz avantier, ou dir ou dormi 3 er bomatin. Wi, la, yer swar, yo. La, yer, soup la, pase bien. Wi. Inn pase bien, zisteman, ki sa ki amenn nou dan nou topik konversasion pou la bomatin, tout enn preparasion o moman ki nou pe anonse pou dir biento nouvo levek, e ou'nn par deryer sa bann preparasion detanzantan, ou'nn donn nou enn tipe kiksoz, ou ti ankor viker zeneral avan, wi. Ki manier sa preparasion inn pase? Be, preparasion inn pas, nou ti ena enn ti kout letan, e bien vit, e tou bann dimoun kle, bann dimoun ki'nn involve, zot inn donn zot tou, hein, zot kapasite, zot konesans. Epi ti ena Pak. Wi. Li ena gro lafet Pak ek tou sa bann zis avan ki fer ki, epi lindi Pak, konze, li fer ki ena 4 zour, ena 4 zour la, nou bizin koumsi manze dan dife, bizin kwi la. Vwala, enn tipe bann preparasion, ti ena Pak ki ti devan zot, apre, kouma Pak ki fini ek son konze piblik, pa lor la, depese pou organize, anmemtan ki nouvo levek, li, li ti an preparasion, an tout preparasion avan limem ou ti anbos sa baton levek dimans. Ma grâce te suffit. Wi. Kouma inn pase? Lagras de Die mem ki gagn revele sa zour. Wi. Ma grâce te suffit, sa enn swa. Koumsi, mo pran letan pou swazir. Ou ti pe expekte sa? Anfet, se pou sa rezon ki mo swazir sa moto. Wi. Akoz mo pa ti expekte sa nominasion. Li enn kiksoz ki inn arive vitman koumsa. Me ki manier ou santi, mwa, o moman ki, lekel ki ti anons ou dabor? Lekel sa premie dimoun? Le nonce apostolique. Ki manier sa santiman inn ete, ou ti pe asize, ou debout enn kou, ou dir ou... Mo pe fer enn ti travay lor konpiter. Mo tann mo mobile sone. Ring, ring, defwa. Pe get nimero, mo pa konn lekel sa dimoun. Akoz premie fwa ki nonce apostolique ki pe call. Wi. Alor, gete, mo pa'nn pran. Apre 2, 3 minit, call ankor enn fwa. Anfin, mo dir, mo bizin pran sa call. Wi. Bonswar. Lavwa, bizar. Wi, mo dir, bonswar. Kone lekel ki pe call ou? Non, non, non. Nonce apostolique. Ah. A sa ler, 9 er diswar. 9 er diswar. Wi. Li call mwa. Père Landry? Wi, limem. Li dir, ah, mo ena enn bonn nouvel pou anons ou. Ah. Alor, mo dir, bonn nouvel. Koumsi mo pa'nn imazine, mo ti krwar kiksoz. Epi li dir mwa, ou kone ki le Saint-Père t'a choisi pou vinn levek Sesel. Imazine aircon, yon, mo transpire. Lasaler fini enn sel kou. Wi. Li vreman enn dimoun ki transpir boukou, me selman, aswar, 9 er diswar, aircon on. Li dir, oh, li demann mwa, oh, ou bizin donn larepons? Oh, mo reste trankil. Koumsi, sa enn silans total. Wi. Silans total. Koumsi mo perdi. Wi. Mo dir, mo pe reve oubien? Epi apre, li dir mwa, relax. Mo dir, ok, monseigneur. Eski mo kapav demann ou enn kestion? Allez-y, pa problem. Mo kapav refize? Li riye. Wi, wi. Li al priye. Epi apre 30 minit, mo pou call ou ankor. Wi. Mo dir, ok. Vre. Li dir, al priye. Mo asize dan mo sez mem. Wi. Ou koumans fer ou lapriyer, koumsi ou pa konsantre, pa antre dan sa lanbians, parey ou priye. Wi. Me reste la, trankil. Mem sa 30 minit, ou pa santi li long, koumsi 3 minit. Alor, ki mo pou al dir li? 30 minit ankor inn pase, li call mwa, li dir mwa, ou ena larepons la? Mo dir, ankor enn fwa, mo demann li, eski mo ena posibilite pou dir non? Epi li dir, ah, sa, Lepap inn swazir ou. Sa e son desizion. Epi apre, li dir, ah, ou enn relizie? Mo dir, wi, Kapisin. Ah, ok. Zot ti fer ve dobeisans, non? La, mo trankil konpletman. Ah. Wi, wi. Akoz deryer sa kestion, li pe dir ou, ou fer ve dobeisans, me le Saint-Père, li latet de legliz, dizon, lor sa later, li reprezant pli o, ou pou dezobeir li. Mo pran li koumsa. Wi. Epi mo dir, ok. Mo dir wi. Aksepte. Letan ou dir wi, aksepte avek linsertitid, kanmem ou dir wi? Bon, plizoumwin kalm. Kalme apre. Wi, wi. Apre sa ti moman refleksion, si mo kapav dir, mo dir, ok. Akoz pa mwa ki swazir mo lekor koumsi. Wi. Li enn lapel parey. E Bondie apel ou, ou bizin aksepte. Aksepte. Wi. Sa ki mo anvi demande, an viker, ki mo anvi demande ou osi, ou pas dan sa bann letap letan ou fer ou lordinasion pret, letan nons apostolik, normalman, li call, petet 9 er diswar, li toultan bonn nouvel oubien parey ena move nouvel? Be, mo sipoze sirman enn nouvel sorti kot Lepap. Akoz nons apostolik, li reprezantan koumsi Lepap dan Losean Indien, sak bann rezion ena enn dimoun delege par Lepap ki responsab sivil e relizie. E zour zot anons enn kiksoz, pa zot mem ki pe anons ou, se koumsi Lepap limem ki pe dir ou an direk, wi. Apre, mo kontan, Monsegner inn dir, inn demann sa kestion, eski mo kapav refize? Sa li bien, bien inportan pou montre ki dan tou vokasion, li ena enn responsabilite, enn larepons personel ki sa dimoun li bizin done. Bondie pa inpoz li, ou ena drwa ziska bou dir seki ou le. Wi, li pa koumsi enn marionet ki gagn kontrole, ki oblize, me li ena sa responsabilite, sa repons, e se sa ki fer lalians, repons vizavi enn don ki pa sorti kot ou. Se sa ki Per André pe explike la. Li enn kiksoz sirprenan, parey nou lavi ki nou gagne e nou bizin asime, pran responsabilite, pran li an me. Vwala, enn tipe, nou pe met enn tipe laklerte lor bann kiksoz kouma, akoz ena kestion, se eski mo kapav refize, me selman ou ti fer ve letan ou interpret, sa i met ou enn tipe parey Per Landry dir, reste trankil enn ti moman, ou ena zis 30 minit pou donn larepons ki pa vreman ase, ki ou bizin semine, trankil, fer an priyer, pou donn larepons dan 30 minit, kiksoz ki pa'nn fasil. Monsegner, 15 an isi Sesel, ou'nn fer boukou plis letan an lamizer, apre ou vinn dan parwas Anse aux Pins, enn tipe sa ti parkour, mem avan ou vinn levek. An 2008, mo krwar, premie fwa ki mo antre dan pei. Sa letan, se ti ankor Per Vincent Siridiot, li ti lamizer. Epi, inn al konze, nou siperyer provinsial de Madagascar inn anvoy mwa Sesel zis pou ranplas li pandan son labsans, 3 mwa. Sa ou premie fwa Sesel, sa? Wi, premie fwa. Ti'nn tann nom Sesel avan, non? Wi, mo'nn nome, me selman napa okenn ide koumsi ki manier Sesel li ete. Alor, mo'nn reste 3 mwa, enn kiksoz koumsi, li pa enn anekdot, me selman ki mo'nn pran li oserye. Wi, mo'nn pas 3 mwa lamizer, zot ti dir mwa, ou pou retourn Sesel. Bann dimoun, li dir mwa, ou pou retourn Sesel. Mo dir, akoz? Akoz ou manz friapin. Mo manz friapin? Wi, akoz mo kontan. Ou kontan? Wi, ladob, ki manier ou kontan? Ninport. Ninport. Wi. Wi, anfet, mo ti vinn la, mo ti met enn not, mo dir akoz mo kone. Sa nou kone. Epi, so pa kontan manz friapin. Vwala, friapin, sa li retourn Sesel, finalman. Bon. Wi, sa letan, mo pa'nn pran sa oserye, parey. Epi, Per Vincent, bon, inn pran son desizion, inn retourn Madagascar. Nouvo provinsial, inn pran sa desizion pou anvoy mwa Sesel pou ranplas Per Vincent. Mo dir, ah, la, sa parol ki ou pou retourn Sesel. Laparol inn vinn vre. Wi. Alor, li dir koumsa. Epi, mo'nn reste lamizer. Sa letan, lamizer pa ankor enn parwas. Wi, li se parey enn sanktier, ki sapel. Me alafwa, nou al Anse Boileau e lamizer. Ti ena trwa, nou. Diak Martin, mwa mem, e le trwaziem pa'nn vini ziska zordi. Ah. Wi. Zis zot de? Sete koumsa. Epi apre, ti ena lezot konfrer ki vini. Me mo'nn reste lamizer bonpe letan, hein. Me selman, mo al partou, dan bann parwas, wi. Mo krwar dimoun pa tro, tro konn mwa akoz mo pa enn dimoun ki koz boukou. Timid. Wi, sa. Me enn dimoun li dir mwa, ki manier ou kapav prese alor ki ou timid? Mo dir, mo pa kone. Wi. Me enn kiksoz ki, mo pa dir, paradoksal koumsi. Wi. Mo timid, pa, kouma dir sa? Pa sa timid, li per fer fas ek dimoun. Non. Me mo pa kapav explike. Etan done ki nou kone bann pret, zot tre vokal. Wi. Pou dirize lasanble, li tre vokal. Wi. Non, ena enn timidite lafreyer, per, me ena enn timidite osi respektiez. Mo pe respekte ou. E manke mo ena bon kiksoz, mo pe prezerve, mo pa anvi ki tom dan vilgarite koumsa. Wi. Hein, Timid, li pa enn defo, li, hein. Wi. Me si enn timidite ki fer ou per, ki fer ou inkiet, ki ferm ou lor oumem, la, wi, ena kiksoz ou bizin depase. Wi. Epi, pa bliye, dan legliz, ena osi Lespri Sin. Wi. Mem bann dimoun ki pa konn koze, parey Zeremi, ler Lespri Sin donn ou doz. Ou bizin, si se vini koumsa mem. Wi. Mwa, koumsi nou dir, mo pa ti anvi vinn la, me Lespri Sin. Lespri Sin tel li vini. So, madam, mamzel, mersi pou ki pe fer sa dialog ansam avek nou. Nou pe koz, biensir, avek nouvo viker zeneral ki'nn zwenn mwa, sa lanons. Pou ki pe demande, wi, anefe, ti gagn fer sa lanons yer swar, zis avan konklizion lames Aksion de Gras ki ti gagn fer dan katedral, sete Per Mathiot ki ti fer sa an loner Monsegner. Kot, anefe, nou ti krwar li pou anons depi dan lordinasion, me plito, li anons yer dan lames Aksion de Gras, misie Per Eric Léon, pou ankor enn fwa, li gagn nome viker zeneral. Mersi, ena boukou konpliman ki pe antre, bann la dir ti kone pou dir ou pe retenir ou pos. Non, mal dir, mo pa pe retenir. Gagn mwa la. Ou kone, dan legliz, ena bann pos ki inportan, nou kone. Sanselie, se sa enn ki not tou kiksoz, fer, se sa le Per Mathiot. Wi. E se son louvraz pou sign tou bann dokiman avek Monsegner. E viker zeneral, se dan diosez, se enn levek ki swazi. E Monsegner Alain, ler li fini son manda koman levek, li vinn administrater apostolik, li pa'nn deside pandan sa letan tranzision pou ena enn viker zeneral. Dakor. Me selman la, koumsa, Per Eric, ou perdi ou pos direkteman la, dan lord, letan... Wi, mo perdi mo tit. Mo perdi mo mision, selman ou pe ede, me selman ou pa ti, wi, mo pa ti viker zeneral pandan sa letan tranzision. Dakor. Hein? Epi, nouvo levek, li deside lekel ki pou swazi koman viker zeneral. Epi, li pa koumsi enn deziem round, me enn nouvo. Enn nouvo kiksoz, savedir, inn ena enpe zour ki ou pa ti viker zeneral. Zis pou fer ou konpran dan lakour bann letap ki arive avek bann kiksoz, ena bann pos ki gagn perdi, parey nou dir, pa mem koumsa ki vini. Alor, nou pe fer sir, nou pe met enpe laklerte la, le bomatin, sa, lor de trwa zour, Per Eric pa ti viker zeneral, ziska ler nou nouvo levek ki anons nouvo viker zeneral. So, mo ti kone, ou ti war li kot pe vini? Mo remersie Monsegner pou son konfians ki li plase dan mwa. Li touzour enn nouvo challenge epi enn nouvo defi, kreativite. Mo remersie li ankor an piblik, mersi. Monsegner, ti difisil pou fer sa, pou pran sa desizion? Li difisil, pa difisil. E li depan lide ki ou pe plan, koumsi proze ki ou anvi arive, ki ou met, manier nou pou amenn nou diosez, se sa. Anfet, mo'nn fer sa swa, Per Eric, pou enn de pwin, petet premie fwa ki pou tann sa. Pa tann ou la. Wi. Wi, wi. Wi, akoz mo kapav dir, mo konn Per Eric enpe plis, letan ki mo ti semine avek li, mo kapav dir koumsa. Wi, parmi bann pret ki mo admir boukou son fason fer, mo dir, ah, akoz ou osi, Carole, ou kapav konfirm sa ki mo dir la. Konfirm. Wi, wi. Per Eric, li enn dimoun, li kapav kre kiksoz la, la, zisteman la. Ou kone? Wi, sa, pou mwa, ah. Mo'nn konpar li avek mwa. Mwa, enn dimoun koumsi kontan observe avan ki mo pran desizion. Alor ki li, enn dimoun ki vit. Vit. Wi. Alor, si sa de, nou met li ansam, li posib nou pou fer kiksoz bouze. Bouze. Sa e premie pwin. Bouze tre vit. Vwala. Sa e premie pwin. Epi deziem pwin, inn fer son, koumsi, training pandan 5 an avek Monsegner Harel. La, li pare pou kontinie. Koumsi ena sa kontinite. Wi. Wi. Malgre ti ena sa ti poz ki ti napa enn viker pou de trwa zour, me selman, li enn gro tit, viker zeneral, me selman, pou ou, se enn kontiniasion la, me enn nouvo kiksoz la ki... Non, selman, anmemtan, viker zeneral, ti ena ankor lezot sapo dan mo latet. Wi. Konpran? Koumsi bann lezot komite, lezot rol, mo bizin zwe, wi, konpran? Wi. Par exanp, formasion pou responsab osi, group preparasion lordinasion. Osi, ou pa kapav zis ale. Sa non, li sorti, me selman, ena bann lezot rol ki intern, ki pe kontinie. Me parey nou dir, be nou o servis legliz, hein. Lobeisans, i ve dir, be ler legliz i bizin nou, i bizin, ou pa kapav koumsi, sirtou ler feray dan dife. Ena enn moman ki ou bizin tire. Bizin tire, bizin. Pè Eric, Monsegner, nou bann konpliman zordi bomatin, sorti kot nou telespektater. Bravo, mon ami, Pè Eric, ou'nn fer enn bon zanfan. Why not enn prosin levek? Mersi boukou pou zot toulede. Felisitasion. Bann, nou, mo get ankor enn ti kou, pa mank personn la bomatin, zot pe fer sa dialog avek nou. Ena bann dimoun ki dir, bonjour, dites à Monseigneur et Père Léon, félicitations de ma part. Bondie protez vous deux. Sa i sorti kot Mama Ando. Mo mazine zot kone lekel, Mama Ando, ki pe avoy bann konpliman la ozordi bomatin. E mwa, dan sa, si nou retourn dan lordinasion, nou koz enn tipe, ena bann letap dan lordinasion ki parfwa, enn dimoun ki pe zis regarde, li pa pe konpran ki savedir, enn exanp, prosternasion, ki savedir sa. Enn lordinasion enn pret, li enn lordinasion ki diferan avek enn lordinasion enn levek, e sa inn prouve dimans, nou'nn vwar, preske 4 erdtan, enn lordinasion, ena bann letap ki ena, sirtou nou koz prosternasion, nou koz Sint Krem, levanzil ki par lao latet, ki nou'nn vwar Kardinal Ambongo ti pe fer sa bann zes an explikan. Me pa tou dimoun ki konpran ki arive dan sa bann kiksoz. Nou pral enn tipe, si mo perdi de trwa minit, nou ava zis explike pou dimoun bien konpran. Ena enn lordinasion, wi, me selman sa bann letap, ki vedir. Monsegner. Ou konpran? Wi, wi, se vré. Enn lordinasion, li touzour gagn fer dan lames. Pou pret e mem pou monsegner. E la ou get bien, dan letap lames, ena moman ki nou aret lames, nou fer lot kiksoz. E ena de moman ki nou ena intervansion, komansman, kot kandida i gagn prezante, me selman kandida enn pret, i gagn prezante, li pankor donn so larepons. Par kont, enn monsegner, li fini donn so larepons, li, hein. Me li gagn prezante an piblik ki sa bil, sa mesaz ki lepap inn dir, li gagn demande pou lir piblikman. Apre, ler sa inn fini gagn lir, inn gagn aplodi, la nou kontign lames. Ziska ler lomeli fini. Ler lomeli fini, nou koup enn kou, nou pou antre dan lot, apel li sakreman, ki apel lordinasion. E la, ena tou enn preparasion, hein, kot nou priy Lespri Sin, kot nou met nou an mars, e li vinn prezan enn dialog piblik ant sa levek konsekrater, le kardinal, e sa kandida. Ena enn seri kestion. Wi. Dimoun inn tande sa. Oui, je le veux, oui, je le veux. Nou apel sa dialog. Enn dialog, wi, enn dialog. Pou remontre ankor ki sa dimoun pe angaz li, responsabilite, pe donn enn repons devan enn lotorite ki pli o ki li. E lordinasion, li boukou diferan avek koumsi ou vinn pran ou tronn, ouswa met lame lor Labib, li, hein. E tou enn transmision, enn pouvwar ki pa sorti kot nou, ki sorti kot Bondie, ki pas par Zezi, ki gagn avek Legliz e li gagn transmet lor sa kandida. E sa dimoun, lordinasion levek, ki gagn plin pouvwar. Savedir, vinn enn pret, enn profet, enn lerwa, dan so totalite pou li anons lafwa. Epi, ler sa inn fini, ena tou bann sinbol, kot sa dimoun, li pou gagn met Levanzil lor so latet. Wi. Savedir, parol Bondie par lao. Par lao. Parol Bondie, li kouver ou, me anmemtan, li protez ou. Epi, ena lezot zes delwil, Sint Krem ki gagn verse lor so latet, enn pret, Sint Krem gagn verse dan so lame, me li gagn full verse, full pouvwar, kot Sint Krem, li enbib dan so lintelizans, dan tou, dan so tou, Epi ena lezot sinbol, bag, a sa levek ki fer enn lalians, li pe marye avek son legliz. Enn fiansay sa. Kot li gagn enn bag, kot li antre, son baton, vedir Zezi, paster, li, li pou gid sa porsion legliz ki isi Sesel. Apre, ki ena ankor, ena Zisteman, letan nou pe koze, nou pe koze, anmemtan nou pe pas sa bann letap, anmemtan nou vwar sa bann letap ki Per Eric pe explike la bomatin, vwala kot resevwar son bag. Prosternasion, li vedir sa dimoun pe donn son lavi total pou legliz, e la, li ena tout enn gran lapriyer kot sa dimoun, ler li leve, li enn lot, hein. Li enn lot ki gagn konsakre, ki parey Zezi pou mor, resisite, pou prosterne dan tonbo, pou met li ater, pou li releve nouvo. E la, li gagn enn pouvwar, enn kapasite avek Lespri Sin pou li kapav, vreman kapav al fer sa mision ki Segner inn donn li. Li enn gran kiksoz, e zoli pou Sesel, par exanp, sa zistwar lotorite, pouvwar, li enn defo pou nou. Ler enn dimoun li pran pouvwar, enn papa dan lakour, enn dimoun dan travay pran pouvwar, lekel ki donn li? Par ki? Me legliz, li ena sa larises, transmision, dimoun, transparan, pouvwar, e ki pa depan lor dimoun, me li depan osi lor lagras Bondie. E sa, mo krwar, enn larises ki bon ki nou kone dan nou pei. E souvandfwa nou bliye selman sa. Non, non, me dayer, dan bann gran levennman kouma, li rapel nou, pou dir legliz, li ena enn fason fer ki gran, ki zoli, ki enn lexanp tou, ki kapav edik nou e ki fer nou war, be pa tou pouvwar ki zis ou vole, ouswa ou fer lobby pou gagne. Li ena pouvwar dan lemond ki gagn transmet bien zoli. Parey pouvwar donn lavi. Konpran? Ou pa al vol lavi, ou fer zanfan manier ou le, me ena enn lord, enn lalwa natirel. Tout enn pasaz. E wi, e ki ou pa kapav fer nanye, akoz sa, li zoli limem natirelman. E sa, mo krwar, li enn bon lexanp. E li kapav is nou inpe pou dir, be mwa, mo ena anvi pouvwar, mo ena anvi lotorite, mo ena anvi leservis. E inspir nou inpe, mo krwar. Wi. Misie, madam, mamzel, azordi bomatin, 11em levek dan nou diosez Port Victoria e nouvo viker zeneral, ki nou pe fer sa konversasion. Nou pou kontign sa konversasion, me la pou lemoman nou pran nou ti poz piblisite. E vwala kot nou repran nou konversasion. Be wi, se mwa ki'nn donn sa bonn nouvel la bomatin ki ena nouvo viker zeneral, savedir ou pa'nn asiste lames yer, okenn pa pa'nn dir la dan Bonzour Sesel, ki nou pe gagn sa, ki zot pe gagn sa nouvel azordi bomatin. Ti fernwar ti pe fer letan ti gagn anonse. Alor, sa la bomatin, inn zwenn mwa, Monsegner, mo vinn kot ou, kot Per Eric inn explik enn tipe sa prosternasion. Me ou, letan ou ti ater la, kwa ki ti pe pase? Ki bann santiman, bann lemosion? Wi, mo priye, koumsi sa labandon total pou legliz, pou pep Bondie, se sa. Li vreman enn moman intans. E mo krwar, se o moman ki mo prosterne, ki mo antre totalman dan sa responsabilite. Akoz de trwa kestion ki koumsi retourn dan mo lespri. Lekel mwa? Eski mo koumsi alaoter sa sarz, tou sa. Me, e apre, koumsi, li vre, Lespri Sin, li fer son travay. Li dir, wi, ma grâce te suffit. Sak fwa, li retourn. Li dir koumsa. Wi. Nou gagn enn tipe santiman, Monsegner, dan moman prosternasion, nou pe koz lor la, e viker osi inn explik sa bann letap, ki manier kiksoz i pase dan enn lordinasion, e kal etap avan mem ou gagn ordone, parey Kardinal Bango, e ki fer mo rapel, li dir, la, li pankor vinn levek la. Wi. Apre, deziem letap, li dir, la, prezan ki vinn levek, tousala, li bann lexplikasion. Li pankor vinn levek, wi. Sesel pou Sesel. Wi. La, prezan, la, le moman. Wi. Li pe fer le klok sone, li dir, la, la. Dakor. 11h38. Dimans. 11h38 dimans. Kronometre. Mo note letan li fer sa lanons, 11h38, mo dir dimans, 12 avril, 11h38, Sesel, An efe, Carole, ou kikfwa ou pa tande, ti pe sante, midi, laklos inn sone. Ti pe sone an mem tan. Sa lanons piblik, wi. Wi, sa lanons piblik, inn sorti koumsa, nou dir, vwala, 11h38, kot Sesel li gagn li 11em levek dan diosez Port Victoria, Monsegner Landry. Me pa nouvo isi Sesel, plis ki 15 an, li kontan so friyapin. Enn nouvo kiksoz, tou dimoun aprann. Pandan bann letan ki inn lans so pin, li kontan manz latet pwason, mo dir enn tipe sekre la. Ebien, riye. Frederic, ki ti kone, sa ti bout ou? Wi, par exanp, sa, li dir, mo manz mo friyapin, mo kontan manz mo mayok, mo remersie Bondie dan bomatin ek dan tanto. Inn fini vinn Seselwa. Eski li korek pou mwa dir, pou nou dir, ou enn Seselwa? Wi. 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 Premie fwa ki mo vinn Sesel, koumsi mo santi koumsi enn Seselwa, direkteman. Kone akoz, mo sorti parti nor de Madagaskar. Wi. Mo kapav dir 60% kiltir, manier viv, sa proksimite, tou dimoun koumsi konn kamarad. Li parey kot mo sorti. Avek Sesel. Alor, wi, koumsi mo pa santi mwa kouma enn etranze de le komansman. Wi. Epi, mo pa kone, dimoun kapav fer zot temwagnaz, me mo santi mwa akeyi par boukou dimoun. Alor, sa, li vreman, petet sa, enn lokazion pou dir a tou Seselwa ki inn akey mwa kom zot frer, mersi. Wi. E vwala, kouma sa kestion ki mo'nn demande Per Léon, mo'nn demann, vwala. Li demann ek so met toultan, koumsa ki nou fer, nou demann ek so met toultan, eski li korek pou nou dir, e Seselwa, akoz ena bann kestion deor oparavan, ki demande, eski natiralize, eski Seselwa, ki ete, bann kestion koumsa ti pe gagn, ti pe gagn pase. Anfet, sorry, Carole. Anfet, depi 2017, mo gagn natiralize. Natiralizasion. Wi. Mo pa demande, mo bizin souligne. Bon, ti ena enn sirkonstans sa letan. Me apre, avek enn, mo bliye nom sa leser. Se Alice, non? Non, pa Alice. Saint-Joseph de Cluny. Se Alice? Non. Mo krwar. Wi, Sister Alice. Sister Vivienne. Sister, wi. Sister Vivienne. Vwala. Wi, Sister Vivienne. Alor, Ah, wi, wi. La ki Monseigneur Denis Vié inn call mwa a levese. Li dir, ah, la, ena enn ti mo, sepa kwa, sorti kot prezidan, epi mo war ou nom ladan. Ah bon? Mo dir, eh wi. Ok. Oh, ankor enn fwa, ou pou aksepte? Mo dir, akoz non, Monseigneur. Li koumsa. Eh wi, se sa. Vwala. Anfet, Seselwa, pa Seselwa, Legliz Katolik, li ena plis ki nasionalite. Legliz, ou dan Legliz Katolik, li ve dir partou gagn akeyi. Mo ti kontan Monseigneur dan so lomeli, li dir, napa ni zom, ni fam, ni Zwif, ni Grek, ni esklav, ni met. Dan Legliz, nou frer. Nou enn sel. Nou enn sel, nou form parti enn sel lekor. E sa, li bien, e enn lot lorizinalite ki Legliz Katolik li ena, ki dan Legliz ou pa etranze, ou pa sipoze pe santi ou kouma enn etranze. Diferan, wi. Nou pa vinn enn melting pot, wi. Me selman ou sipoze santi ou alez. E sa, li bien, bien inportan, sa. Seselwa ou pa, parey viker pe dir. Ankor bann konpliman, Monseigneur Viker. Carole, bonjour. Veuillez transmettre mes sincères félicitations à Monseigneur Landry et au Père Eric. Passez une bonne journée, de la part de Germaine, ki pe anvoy nou sa. Carole di Monseigneur et Père Léon, félicitations de ma part, Maman Ando, et bon Dieu te protège. Boukou bann konpliman ki pe antretan. Mo nome la pou dir nou gagn nouvo viker zeneral. Bann konpliman pe rantre nome par Monseigneur, biensir, ki ti fer sa lanons yer pandan lames aksion de gras. Deza koumanse ou pankor koumanse? Inn fini rantre dan lofis? Rantre dan lofis, pa ankor, me selman sa responsabilite, li koumanse depi avan mem. Li ena antisipasion. Me selman akote viker, mo kone, li konn tou sa pti leta. Parey ou dir taler, se pourswa ou swazir li akoz li konn tou sa pti kiksoz. E sa ki bien avek li, se li pa ezite osi, li pa zame ezite, li toultan dan larepons. Li toultan trouv enn solision pou bann kiksoz la. Mo, kouma mo dir, wi, napa problem, li al enn tipe plis tou, li debord enn tipe plis. Ma donn ou sa, ma donn ou sa, ma fer ou gagn isi laba enn tipe plis, koumsi ki li reasir ou. Alor, sa dan legliz, apre lordinasion, ansegne, sanktifie, gouverne. Wi. Monsegner. Wi, mo pou retourn lor bann letap lordinasion pou donn enpe lide lor la. Ler sa kardinal, li met levanzelier, wi, lor mo latet, sa li vreman signifikatif. Wi. Akoz, koumsi li pe dir ou, se les gide par laparol Bondie. Pa zis ou lide, ou pa pou vinn ansegn, mo pa kone. Wi, sa kit lezot kiksoz pou bann dimoun ki kapab, me ou gagn apele pou anonse, pou ansegne parol Bondie. Wi. A son pep. Wi, la, la. Vwala, sa letap la isi. Wi, kot zot kapav war televizion, bann dimoun, sa letap ki Monsegner an se moman pe koz lor la, parey nou dir, levanzil li par lao. Se sa ki met par lao latet. Vwala, enn tipe. E viker osi ti pe pas enn tipe lor sa letap pli boner ki nou dir, ena bann letap ki nou bizin konpran akoz sa bann kiksoz li gagn fer koumsa. Epi, sanktifie. Wi. Ou pa kapav sanktifie lezot si ou mem pa gagn sanktifie avan. Se sa, wi. Pe pas lame dan latet. Mo mazinn petet ti pe pas sa kom de. Bon, koumsi, sa leta, mo anvi demann li, kardinal, li pa tro boukou, sa de, koumsi. Li pa tro boukou pase. Ti bon pe pase, tro ankor tou. Pran trwa fwa. Ah, ankor. Fer de koule, ki koul. Wi, normalman, fode ena sa ti koule, hein. Labarb Aaron dan Labib, fode koule, wi, donk, apre sa, li pran tou, vwala, enn tipe, kourtwazi, vwala, li pas bien, li fer sir ki tou kiksoz li pas bien. E lot letap sa, bann dimoun dan lakour, ki viker osi pe donn enpe lexplikasion, li enn lot letap, malgre de trwa fwa, inn pran, me selman. E Sin Krenn penetre tou bann por, hein. Li antre dan tou. Wi. Vwala. Alor, ou ki gagn sanktifie, ou mision pou sanktifie osi ou bann frer ek ser. Se sa. Vwala. Pe koz pou lor sakreman. Wi. Koumsi levek ki donn pouvwar so bann pret pou partaz, akoz premie kolaborater levek, ce sont les prêtres. Se sa. Me se, vwala, mon rol kom levek, wi, mo bizin sanktifie pep Bondie. Se sa. E gouverne. Wi, gouverne. Bon, gouverne, mo pran li kom enn servis. Wi. Mo gagn apele pou servir pep Bondie. Wi, me pa pou domine, pa pou inpoze. Non, pou servir. Wi. Se madamzel gagn li bien dan lakour, Monsegner, mision ki nou koze, ansegne, sanktifie e gouverne, pe fer li kler. Viker, ou azout la? Wi, mwa, mo anvi insiste lor sa ki Monsegner inn dir, lotorite, pouvwar legliz, ansegne, gouverne e sanktifie. Li, pou li, Monsegner, bann pret, zot partaz sa mision. Enn pret lor limem pa existe. Wi. E si met li andeor lakominion avek enn levek, savedir son pouvwar, li pa valid. Wi. E se sa ki nou bizin konpran. Enn pret, li touzour an lien avek son levek, avek enn levek ki donn li sa pouvwar. ki partaz avek li sa pouvwar. E Monsegner inn dir sa kouma pros kolaborater. Pa zis kolaborater, me li depandan. Nou pret, nou depandan. Nou bann pret. Wi, se vre. E avan nou pou separe, mo pou kit sa dernie 5 minit avan pou nou koz enn tipe lor direksion legliz la, ki nou gagn nouvo levek, nouvo viker. Me selman zis avan nou al ladan, nou zis retourn enn tipe. Mo pe vinn kot ou, Pè Eric. Nou konn enn tipe ki kontan manze, friyapin. Si ou ena friyapin dan lakour, napa problem, enn ti ladob, enn ti bwi griye, donn enn ti koy, me pa kot leveche anba. Sinon, latet pwason, parey mo dir, kontan son pwason. Apre, koko. Koko. Koko, Monsegner. Depi Madagaskar, sa. Wi. Wi. Koko, ninport dan ki fason, koko, koko. Li riye. Letan nou la, sa pa nou konn enn tipe so bann kiksoz ki li partaz. Se pou sa ki nou, ti moun demann li sa kestion taler. E li Seselwa, e li kontigne fer sa bann, me pa La, mo konnen pou dir, boukou dimoun pou al invit li la pou manze. Ler to invit li, invit osi son viker zeneral osi. Akoz li pa, nou ena problem la bomatin. Akoz pou al fer boukou la pou li. Nou ena problem. Koko, nou konn sa, nou. Friyapin, parey ou dir. Latet pwason, ou ladan? Wi, mo ladan, ou ladan, se vre. Sirtou sa, li toufe koumsa la, hein. Latet karang la. Wi, avek bilinbi koumsa, e la, e dimoun inn demann mwa, letan nou dir sa, li demande si ou kontan piman kabri parey mwa, pe sikann mwa, twa mem, la. Demande si ou kontan piman kabri. Wi. Wi, manz boukou piman, Monsegner? Mama. Ah, la, li so mem parey mwa, la, li vinn tranble la. E piman, li bon pou lekor, konnen, pou dizesion. Wi, me boukou dimoun pa konn sa, hein, pou dir piman, li bon pou lekor. Ena dimoun ki dir, ah, mama, mama, piman, dan mo latet, li transpire. Be so, wi, so lefe. Be li bon. Wi. To pe gete. Savedir, koko, friyapin, latet pwason, si ena, donn enn ti kol viker, li a fer sa, transmet sa mesaz avek son Monsegner, dezene oubien dine, kot li pare. La, mo pe fer, se pou zot. Zis fer konnen. E bon, parey mo dir, nou kit sa dernie kestion pou terminn avek, biensir, nouvo levek, 11em levek dan nou diosez Port Victoria, viker ki kontign son louvraz, anmemtan ou pe ankadre bann zenn, anmemtan, ki direksion ou pou donn nou legliz, etan done ki nou konnen pou dir ena son bann defi anmemtan, dan enn tipe partou, dan bann parwas, dan lakominote, enn tipe partou. Ma koumans avek Monsegner, apre mo pou terminn avek ou. Wi, wi. Li vre, ena enn gran defi pou legliz. Pa zis isi Sesel, mo krwar sa dan lemond antie. Me nou isi Sesel, mo krwar, nou bizin mars ansam, vi ki nou dan moman sa sinodalite, li devret nou fason viv an legliz. Ler mo dir sinodalite, bon, yer, dan mo lomeli, mo dir enn ti mo lor la. Mo dir la communion, la participation et mission. Kominion. Bon, mem sa mo, li montre nou ini avek. Se sa, la kominion. Wi. Pa zis nou ini, anonse koumsa. Nou bizin met li an pratik, nou bizin viv li. Wi, partisipasion. Gete, dan nou legliz, parfwa, nou donn zis bann dimoun ki abitie fer, zame nou al demann sa enn ki reste an kwin laba. Alor ke si nou anvi ki legliz i vinn partisipasion, kri, donn sans, donn plas lezot osi. Akoz se sa, li montre sa linite ant nou. Legliz e fami, hein? Wi. Wi. Dan lafami, si touzour, si ou ena trwa zanfan, touzour enn tel, fer sesi, fer sa, e le de zot, zame. Wi. Alafwa, li osi santi, ou kone? Wi. Se sa, pou mwa, ki nou bizin antre dan sa lalign. Epi, mision. Bon, sak batize, sak dimoun batize, li enn misioner. Wi. Ou ena enn bout pou al amenn. Pa reste touzour dan sa kad, ah, legliz, mo vinn lames dimans, zame mo mank lames. Lames, me apre, ler ou sorti sa laport legliz, ou bizin amenn kiksoz, se sa nou mision. Wi, kot ou fami, kot landrwa travay, kot lekol, kot ou bann zami, bann group, Se sa. Alor, si nou kapav met sa an pratik, mo krwar, li pou sanz nou manier vwar lesoz. Nou mindset, enn ti pe. Vwala. Wi. Lor bann zenn, mo krwar, legliz, li bizin konpran enpe ki bann zenn koumsa la, li pa parey bann zenn ansien. Ansien, wi. Akoz bann zenn koumsa la, bon, sorry si mo servi sa mo frazil, entre guillemets. Akoz mo dir frazil? Akoz nou lemond, ena enn ta kiksoz ki, wi. Alor, si nou kouma legliz, nou pa fer atansion, li riske nou perdi oubien nou kit deryer. Alor, avek bann zenn, premie kiksoz, sa e mo lopinion, ki nou bizin fer, ekoute. Nou bizin ekoute sa bann zenn. Pa zis akoz, parfwa, nou fini met letiket avan ki nou pa ankor konn sa dimoun, ou fini met letiket lor li. Ah, li ena enn blokaz. Se sa. Alor, sa, ekoute, nou bizin insiste. Epi, mars avek zot, akonpagn nou bann zenn, wi. Akoz si zot i vwar ki, ah, bann pret, bann dimoun responsab dan legliz pe mars avek nou, ou war, li kone ki, ah, li pa'nn gagn met deryer. Se sa ki nou dir dan legliz yer, devan viker, pa kit mwa tousel. Mo sezi sa, Monsegner, letan ou dir, pa kit mwa tousel. Viker, zisteman, mo vinn kot ou pou nou termine, Monsegner inn termine ek sa bout zenn. Ou pe al enn mision avek bann zenn, ou pe al ankadre zot, zisteman. Wi, wi, ena bann zenn per ki pe al dan Losean Indien, pe gagn akonpagne. Donk, 3 an, enn training an plis pou sa. Me pa kit mwa tousel, e Monsegner pa pe kit personn tousel, li pa anvi ki nou tou, nou ankadre lezin lezot, se sa legliz. Mo interesan sa trwa mo, pret, profet, rwa, sanktifie, anonse e gouverne, epi kominion, partisipasion, mision. Mision. Sa bann trwa mo la, tousala, li montre kisa Lekris. On dirait bann mayon, zot mars ansam. Wi, wi, ansam sa, li konekte. E kisa legliz? E si nou, li bann reper, si nou pa pe viv sa, savedir nou pa pe viv legliz. Alor, viker zeneral, se viker zeneral, mwa, toultan mo dir, li serviter zeneral. Be, Mathieu, mwa ki inn tir sa mo serviter, mo viker. Inn strike out. E ler ou serviter, li ok. Me ler ou serviter zeneral, savedir ou ena bann galon lor ou pou servi. Bann grad koumsa. Bann grad pou rann servis. E li enn dimoun, an angle, mo kapav dir, stand by. Mo rol, mwa, mo konpran li kouma ki ou bizin stand by, e pou ki sa dimoun kapav linn, e kapav depann lor ou. Wi. Epi osi fer koneksion. Mwa, enpe mo rol, sa ki mo pe konpran enpe viker zeneral, se enpe sa. Vwala, se la ozordi bomatin. Si nou pou koze, nou pou koze ziska demin bomatin, konversasion inn gou, letan inn vreman sap nou, me ozordi, mo loner, se pou ena nouvo levek avek mwa, Monsegner Landry, e nouvo viker, li familie isi, lor sa sez kot li ete, me selman ozordi de nouvo sez. Vwala, kot nou koz enn tipe, nou koz enn tipe lordinasion, preparasion, ki manier kiksoz i ete, ki direksion, anba direktiv nouvo Lesegner, letan li pran sa baton. E parey inn dir limem, e inn vwar ki manier kiksoz inn deroule. Mersi osi pou partisipasion fidel la avek nou, pou bann kontribision ki zot pe done. E se nou kont, vwala, nou topik konversasion.